Helo, shwmai ffrindiau, Martin Geraint ydw I, a dyma Dewin a Doti. Ac ni'n gyffroes iawn heddi, achos mae Siani Sionc ydwn ni gweld ni. A mae gan Siani Sionc waith pwysig iawn i wneud yn does, sef i ddathlu penblwydd mudiad meithrin yn 50. O, a dyma hi ar y gair. Haia Siani Sionc! Haia Martin! Haia Dewin! Haia Doti! Haia ffrindiau! Nawr te, ydy popeth yn barod? Barod ar gyfer beth, Martin? Barod ar gyfer y dathlu mawr. Dathlu mawr? O, dyw i ddim yn benblwydd arna i, ffrindiau. Martin, dyw i ddim yn benblwydd arna ti, ydy e? Na di. Ond mae'n ffrindiau ni yn y cylchoedd meithrin, maen nhw'n dathlu penblwydd arbennig iawn, Eleni. Siani Sionc, ti'n cofio taw ti sydd wedi drefnu parti mwy ar byd i gyd, ydwyd? Ydw, Martin. Ond cyn i mi fynd ati i drefnu, o'n i'n meddwl byddai'n syniad da, Martin, i ti atgoffa pawb pam i ni'n dathlu. Ardderchog. Wel, mae'r flwyddyn hon 2021 yn flwyddyn arbennig iawn i bawb yn mudiad meithrin. Achos maen nhw'n dathlu penblwyddyn 50 mlwydd oed, ers sefydlu mudiad ysgolion meithrin nôl ar ôl Steddfod Bangor ym 1971. Ydy hi? Ydy. Ydy wrth gwrs i fod e. Ydy. Martin? Ie. Mae'r gwaith dathlu ma'n bwysig yn dywe. Pwysig iawn, Siani Sionc, ydi wir. Wel, dydw i ddim yn credu allai i drefnu rhywbeth mor bwysig a hyn ar ben yn hun, Martin. Hei, wyt ti'n fodlon helpu fi, Martin? Siani Sionc, tymo be? Mae'n bwysig iawn, a mae'n beth da i ofyn am help gan ffrindiau weithiau. Da iawn ti ofyn. Wrth gwrs na i helpu. Da iawn, bendigedig. Felly, beth am ddechrau gyda chan? Syniad? Bendigedig! Siani sionc ydw i, dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ac actio, dreifio ceir o dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Hip hip hwre! Martin Geraint ydw i, dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ag actio, dreifio ceir o dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Hip hip hwre! Glywsoch chi'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sionc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Hip hip hwre! Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti anifedd ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu dy mudiad Gŵyl Cymru, dewch nawr i weiddi. Hip hip hwre! Martin, Ie. dwi'n hoffi actio. Wyt ti? Dwi'n hoffi actio fel llaw. Dwi'n hoffi actio fel giraff. Giraff tal iawn. Tal, gwddwg hir. Dwi'n hoffi actio fel crocodile. Snap, snap. Cig llawn danedd. Gwmws, Martin. Ond, hei, wyt ti'n credu gallwn ni actio fel plant yn y cylchoedd meithrin? Blynyddoedd yn ôl. Ond sy'n rhaid i ni actio tro yma, ti'n gwybod? Drychau. Dewin! Ffrindiau, mae Dewin yn gallu gwneud unrhyw beth. Ydy, achos mae Dewin a Doti yn hoffi clywed plant yn siarad Cymraeg. Ac mae siarad Cymraeg, ffrindiau, fel... Magic! Yn union. Ac os ewn ni yn y balalŵn gyda Dewin... A Doti, wrth gwrs. Felly ni deithio nôl mewn amser i 1971.
Waw! Ti'n barod i ddweud y geir I hyd? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd I mi. Wrth I mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws I fyd. Llawn hyd I ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd I mi. Wrth I mi fyw fy mywyd. Martin! Ble y'n ni? A ble wyt ti? Martin! Haia, Siani Sionc! Rydyn ni yn y flwyddyn 1971. O, Martin! Ie. Beth wyt ti'n gwisgo? Be ti'n meddwl? Mae rhaid yn ddillad ffasiynol iawn. Fel un oedd pawb yn gwisgo yn y 70au. Ac mae gen I rhywbeth bach I ti hefyd. O! Waw! O, mae'n edrych yn dda. Diolch, Martin. Hei, beth arall oedd yn wahanol yn 1971 te? Wel, arian. Roedd pethau yn costio llawer yn llai yn y 70au. Enghraifft, mae torth o fara yn costio heddiw. Wel, mi dales I rhyw bint am hwnna. Wel, yn 1971, oedd torth o fara yn costio 10 ceiniog. Beth arall oedd yn wahanol yn y cylch meithrin te 1971, Martin? Yn yr ysgol feithrin. O, yn yr ysgol feithrin, ie. Wel, yn 1968, ymddangosodd un o gymeriadau enwocaf Cymru. Gareth Bale. Nag Sally Mally. Felly dwi bron yn sicr, yn 1971, bydde pob ysgol feithrin wedi bod yn darllen a joio stori Sally Mally. Sally Mally. Ti, Sally Mally. Mae Sally Mally yn y tŷ. Helo, Sally Mally. Mae Sally Mally yn y ffenest. Helo, Sally Mally. Mae cadair yn y tŷ I Sally Mally. Mae gwely yn y tŷ I Sally Mally. Cnoc, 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 cnoc. Helo? Helo? O, beth sydd yna? Beth sydd yna? Jack Do! Helo, Jack Do! O, Jack Do bach! Mae Jack Do yn oer. Brrr. Dyma swper I Jack Do. O, mae gwely bach I Jack Do. Mae Jack Do yn y gwely. Mae Sally Mally yn y gwely. Nos da. Ardderchog, Siani Sionc. A sôn am Jack Do, un o'r pethau eraill o'n nhw'n wneud yn y 70au, wy'n siŵr ym mhob ysgol feithrin oedd canu Mi Welais Jack a Do. Dwi'n dwlu ar y gana. Hei, ffrindiau, hoffech chi ymuno gyda ni? Ie? Barod? O, da iawn. Ar ôl 2. 1, 2. Mi welais Jack a Do, yn eistedd ar ben to, hetwen ar ei ben a 2 goes bren. Ho, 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 ho. O, ardderchog, ie. Hei, Martin. Be? Faint o ysgolion feithrin oedd yn y 70au te? Wel, erbyn 1976, roedd dros 300. Wow! Oes lot yn fwy heddiw? Oes, wir. Mae dros 1000 rhwng y cylchoedd meithrin, y cylchoedd tu a fi, a'r meithrin feidd dydd. Wow! Felly mae gennym ni dipyn o waith I drefnu parti bawb yn does? Fe chi ni ddechrau, Martin? O, ti'n iawn. Wel, un I chi tro nesaf. Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Siani sionc ydw I. Dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ac actio,
dawnsio, dreifio curo dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Ie? Hip, hip, hwrê. Glywsoch i'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sionc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Ie? Hip, hip, hwrê. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti yn y ferth ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu dy mudiad Gŵyl Cymru, dewch nawr i weiddi. Hip, hip, hwrê! Helo, siwmai a chroeso ffrindiau. Martin Geraint ydw i, a dyma Dewin a Dodi. Ac wrth gwrs, mae Siani Sionc yn dod i gweld ni eto heddiw. A Siani Sionc sy'n gyfalu am ddathliadau penblwydd mudiad meithrin. O, a dyma hi ar y gair. Haia, Siani Sionc! Haia, Martin! Haia, ffrindiau! Oh. Wel, nes i fwynhau teithio nôl i 1971 ddoe. O, do, diolch i Dewin ar balalŵn wrth gwrs. Ond hei, ble mae Dewin? Dwi ddim yn siŵr. Ond weithiau, mae Dewin yn hoffi chwarae cuddio. O, ie? A falle dyna beth yn gwneud heddiw. Falle bod Dewin eisiau ni chwarae gêm o oer poeth. O, mae Dewin yn ddireidus yn dywe. Ydi. Reit Martin, be sydd angen i mi wneud? Wel, mae rhaid i ti chwilio am Dewin. Iawn. A os wyt ti'n mynd yn agosach ato fe, fyddai'n dweud poeth. Ond os wyt ti'n mynd yn bell i ffwrdd i'r cyfeiriad anghywir, fyddai'n dweud oer. O'r gore? Hei, ffrindiau, ydych chi'n gallu helpu fi? Ydych? Da iawn. Reit beth am i ni ddechrau draw fan hyn? Wel, ti'n oeri draw fyna, ond... Oer, oce, beth am... Fan hyn, Dewin. O, ti'n rhewi, rhewi. O, oce, beth am draw fan hyn, Dewin? Na, oer. Beth am fan hyn? O, ti mor oer, ti mewn rhewgell. O, ffrindiau, helpwch fi, ble? Beth am draw fan hyn? Dewin! O, ydw i'n agos, ffrindiau? Na, oer. O, Dewin! Dewin! O, ble wyt ti, Dewin? Dewin! Ydw i'n agos nawr, ffrindiau? Na. O, Dewin! Dewin! Draw fan hyn? Poethi. Poethi? Poethi di bron ar dan, Siani Sionc. Draw fan hyn? Dewin! O! Helo, Dewin! Da iawn ti, Siani O, Sionc. mae da iawn, Dewin. Nes i fwynhau chwarae'r gêm yna. Mae'n dda ni oer poeth, o'r y teg. Hei, beth yw'n mynd i deithio yn y balalŵn unwaith eto, ie? O, ie! Bendant! Wel, ddoe, deithio ni nôl 50 mlynedd i 1971, felly beth yw'n mynd ni fe nôl 40 o flynyddoedd i'r 80au tro yma? Syniad da. Ond Martin? Ie. Dwi ti ddim am wisgo dillad sili na nes ti'n y 70au, wyt ti? Dillad sili, ond ni'n ffasiynol iawn yn y 70au, don't Dodi? Ie, right. Ond, beth yw'r geiriau hyd? Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Iawn te, ar o 3. Barod? Barod, Dewin? 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd.
Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws I fyd. Llawn hyd I ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd I mi. Wrth I mi fyw fy mywyd. Martin! Martin, ble wyt ti, Martin? O, a ble I ni? Heia, Sianel Sionc! Rydyn ni yn y flwyddyn 1981. O, Martin! O, nes ti wei bod ti ddim yn mynd I wisgo dillad sili. Dyw'r dillad yma ddim yn ddillad sili, fel hyn oedd pawb yn gwisgo yn yr 80au. A mae gen I rhywbeth bach I ti hefyd. O, beth yw'r rhain? Menig I fe, I rhoi ar y nwylo. Nage, I roi ar dy goesau mae reina. Ar fy nghoesau? Hei, Martin, beth arall oedd yn wahanol ten 1981? Gwaith. Gwaith? Ym 1981 ges I fy swydd gyntaf yng Ngwersyll yr Urdd yn Llangranog. Dwi'n dwlu ar Langranog, Martin. Hei, ble o ti'n gweithio? Ife ar y llethr sgio neu ar y motorbikes? Na, doedd dim llethr sgio na motorbikes I gael bryd hynny, ond mi oedd y ceffylau. Na, gweithio yn y siop o'n I. Yn y siop? O, faint oedd torth o fara yn costio te, Martin? Wel, do'n i'n gwerthu bara yn siop Llangranog, tofalu special oedd y peth mwy o poblogaidd, sef diod arbennig. Ond mi oedd torth o fara yn costio tua 33 ceiniog. A beth am llaeth, te? Oedd paint o laeth yn costio tua 17 ceiniog. O, waw. A beth am yn yr ysgol feithrin? Beth oedd nhw'n wneud yn 1981? Ym 1981, oedd y plant yn canu can newydd sbon. Oedd nhw clap, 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 1, 2, 3 gan Arfon Wyn. O, hei, gallwn ni ganu clap, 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 1, 2, 3 gan Arfon Wyn, Martin? Syniad bendigedig. Awn i'r pentre neu lawr i'r dre, canwn ni gyd hip hip bore. Welsach i'r ioed gystal lle, canwn ni gyd hip hip bore. Clap, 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 1, 2, 3, dewch yn awr i'n hysgol feithrin ni. Clap, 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 1, 2, 3, yn hapus yn ein hysgol feithrin ni. Sawl ysgol feithrin te oedd I gael yn yr 80au, Martin? Wel, erbyn 1986, oedd 465 ysgol feithrin a 217 o grwpiau mam a'i phlentyn. O, a ife dim ond canu a chwarae o'n nhw'n wneud? Na, o'n nhw'n gwneud pob math o bethau. Enghraifft, wnaethon nhw drefnu marathon o gwmpas Llyn Tegid gyda Gwilym Roberts. A wnaethon nhw hyd yn oed cael cystadleuaeth colli pwysau. Ho, dim gormod o hufen I a jeli te. Na. Hei, wyt ti'n barod i'r redeg marathon? Wel, ffrindiau, mae nghoesau I wedi twymo. Ydych chi'n barod, ffrindiau? Ie, welwn I chi tro nesa. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. 1, 2, 3, bant ni. Sianel Sionc ydw I. Dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ac actio, dreifio ceir o dwylo. Dewch da fi ddawnsio. Ie? Hip hip hwre. Martin Geraint ydw I. Dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ag actio, dreifio ceir o dwylo. Dewch da fi I ddawnsio. Ie? Hip hip hwre. Glywsoch chi'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Sianel Sionc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Ie? Hip hip Hwre.
Sionc ydw i, a dyma Dewin, a dyma Doti. A rydyn ni'n gyffroes iawn heddi, yn dydyn ni? Ydyn wir, oherwydd ni wedi dod i le Martin Geraint i weld os allwn ni deithio yn y balalŵn. Ond ble ma Martin? Ho, dyma fe ar y gair. Haia Martin! Haia, Siani Sionc! Helo, ffrindiau! Hei, ble ti di bod? O, wedi bod yn chwilio bob man am Mabon a Mabli. Pwy ydyn nhw? O 2 ffrind yn nhw oedd yn mynd i'r cylch meithrin tua 30 o flynyddoedd yn ôl. O, a sut wyt ti'n nabod nhw te? Wel, ym 1991 fe ddechreuais i wneud raglenni plant ar S4C. O ti ar y teledu? That's showbiz. O, a'r raglen o'r enw'r slot meithrin, gyda fy hen ffrind Wgw'r Gwgw. O, dwi'n nabod Wgw. O'n i wrth fy modd gyda'i gomics Wgw a'i ffrindiau. Un y ti. Wel, oedd Wgw a fi yn gwneud sioeau ar gyfer y mudiad ac yn aml iawn roedd Mabon a Mabli yn dod gyda ni. A dyma nhw. O, maen nhw'n weld yn hyfryd, Martin. O'n. Ac mi oedd cwmni Mabon a Mabli gan mudiad meithrin. Ac o'n nhw'n gwerthu pob math o bethau fel casetiau a CDs Martin Geraint. O! Wel. O! Mae gyda ti gan y Mabon a Mabli, Martin Geraint. Oes. O! Allai glywed hi? Yn well yna, gyda gan i fi. O na. Dwi ddim yn nabod y gan. O bai poeni, oedd Wgw byth yn nabod y caneuon chwaith. Na gyd sy'n rhaid ti wneud, y copio be dwi'n canu. O, o'r gore. Hei, ffrindiau, allwch chi helpu fi ac ymuno adre? Ie? O, da iawn. Diolch i ti, Mabon, Diolch i ti, Mabon, am y croeso mawr. am y croeso mawr. Diolch i ti, Mabon, Diolch i ti, Mabon. ond mae rhaid i ni fynd yn nawr. O, Diolch i ti, Mabli, diolch i ti, Mabli, am y croeso mawr. am y croeso mawr. Diolch i ti, Mabli, Diolch i ti, Mabli. ond mae rhaid i bawb fynd yn nawr. Iawn, Siani Sionc, wyt ti'n barod i deithio yn y balalŵn unwaith eto? Wrth gwrs y mod i, dyna pam dwi yma, Martin. Iawn, wel, ni wedi teithio nôl 50 o flynyddoedd a 40 o flynyddoedd. Do. Felly beth yn mynd i deithio 30 o flynyddoedd i'r 90au tro yma. Syniad da, Martin. Ond, beth am y dillad? O, mae reina'n iawn, fydde di'n iawn fel na, Siani Sionc. O, dim fi oedden ni'n feddwl. O, pai ti a phoeni, mae gen i rhywbeth arbennig iawn ar gyfer y 90au. Dyna pam dwi yn poeni. Iawn, y geiriau hyd ar ôl 3. Iawn. 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws i fyd. Llawn hyd i ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Martin! Martin! Ble wyt ti, Martin? Martin? Siani Sionc, rydyn ni yn y flwyddyn 1991. Martin? Ie. Nes ti weid bod ti ar S4C yn 1991 yn do? On. O ti ddim yn gwisgo hwnna'r slot meithrin o ti? Na, god. Ond o'n i yn licio gwisgo dillad lliwgar yn y 90au. Ti dal yn licio gwisgo dillad lliwgar, Martin. Ydw, sbo. A mae gen i het lliwgar i ti hefyd. O, diolch. Croeso! Hei, beth arall oedd yn wahanol yn y 90au te? O, beicio. Beicio? Ie. Ym 1996,
wnaethon nhw drefnu taith feicio I godi arian. Ac mwyn dathlu'r pen blwydd y mudiad yn 25 blwydd oed. O fel y marathon o gwmpas Cyntegid, ie? Wel na, eithon nhw tipyn y bellach a 10 tom ar criw o'r holl ffordd o Gaerdydd I Fangor mwyn cofio'r Steddfod 71 pan ddechreuodd y mudiad. Wow, a oedd hynny'n ddigon I brynu torth o fara yn y 90au? Oedd, a faint o laeth. A beth oedd yr plant yn neud yn y cylchoedd meithrin yn y 90au, te Martin? O'n nhw'n canu caneuon newydd sbon o lyfr o'r enw caneuon Bys a Bawd. Dwi'n dwlu ar ganeuon bys a bawd. Hei, beth am I ni ganu troi ein dwylo? Ie? Syniad bendigedig. Barod? Troi ein dwylo, a troi ein dwylo, a throi, a throi, a throi fel hyn. Curo dwylo, curo dwylo, a chlap, a chlap, a chlap fel hyn. Chwefio dwylo, a chwefio dwylo, a chwifio, a chwifio, a chwifio fel hyn. O, da iawn, ffrindie! Hei, beth am ni fynd ar y beicien, e? Ie, wir. Come on, te. Iawn te, gwisgo helmed yn gynta. Wrth gwrs, mae rhaid fod yn ddiogel, ffrindie. Oes. Barod amdani, te. Barod. Welwn I chi tro nesaf, ffrindiau. Hwyl, ffrindie! Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Siani sionc ydw I. Dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ac actio, jeifio, curo, dwylo. Dewch da fi I ddawnsio. Ie? Hip, hip, hwre. Martin Geraint ydw I. Dwi'n hoff o ddawnsio a charhwyl a sbri. Canu ag actio, jeifio, curo, dwylo. Dewch da fi I ddawnsio. Ie? Hip, hip, hwre. Glywsoch i'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani sionc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Ie? Hip, hip, hwre. Dewch nawr blant I joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant I joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti anifedd ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu dy mudiad Gŵyl Cymru. Dewch nawr I weiddi. Hip, hip, hwre! Helo, siwmai a chroeso ffrindiau. Martin Geraint ydw I, a dyma Dewin a Dodi. Ac wrth gwrs, mae Siani sionc ar ei ffordd unwaith eto mwyn I ni deithio yn y balalŵn. O, a dyma hi ar y gair. Hei, Siani sionc! Haia, Martin! Hai, ffrindie! O. Hei, Martin! Ydyn ni am fynd yn y balalŵn heddiw eto? Wrth gwrs bo ni. Ond I ba flwyddyn ti'n meddwl dyn ni fe nôl tro yma? Dylwn ni deithio nôl 20 mlynedd i'r mileniwm newydd, falle? Syniad penigam. O, diolch, Dewin. Sgwn ni pam fod Dewin mor awyddus I fy nôl i'r cyfnod ynas? Hei, oeddet ti dal yn cyflwyno'r slot meithrin ar Esbyd yr Ec yn y mileniwm newydd? On a nagon. Beth? Wel, o'n i dal yn cyflwyno raglen I plant ar Esbyd ond dim slot meithrin oedd enw raglen prynu. Nage. Planed Plant Bach! O, o'n i'n caru Planed Plant Bach. Oedd e mor cool, Martin. Wel, a tra ni ar blaned plant bach, fe ddysges I rhywbeth arall sy'n cool iawn Ie? hefyd. Drycha. Hei, sawl un o'r rhain sydd gen ti, Martin? Wel, deren ni gyfrife. Ie. Dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, cyfri fel hyn. Dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, cyfri fel hyn. Mae'r Siani sionc. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4,
pedwar, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9. 10. Martin, Ie. falle ddylswn ni gyfri lawr o 10 i fynd yn y balalŵn heddiw. Fel pan mae roced yn tanio i blaned plant bach. Wow! Syniad da. Hei, pan mae driwch chi gyfri lawr gyda ni hefyd iawn? O 10. Barod? 10. 9, 8. 7, 6. 5, 4. 3, 2. 1. Dwi'n hoffi. Siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws i fyd. Llawn hyd i ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Martin! Martin! Oh, ble mae'r tro yma? Oh, beth fydd e'n gwisgo tro yma? Siani, rydyn ni yn y flwyddyn 2000 ar ddechrau'r mileniwm newydd. Oh, Martin, hoffi'r dillad. Efo dyna'r gwisg ffansi o ti'n gwisgo'r planed plant bach? Na, gon. Des i ar dillad yma o adre heddiw. Oh, sori. Dim ot. Beth arall yn wahanol o ddechrau'r mileniwm newydd, te Martin? Wel, yn 2004, dechreuodd plant ardal Casnewydd ymarfer ar gyfer y pasiant meithrin yn yr Eisteddfod Genedlaethol am y tro cyntaf. Oh, oedd eisiau yn hyfryd gweld y plant yn canu ac yn perfformio. Oedd, ac yn 2006, fe deithiais i bob ran o Gymru ar gyfer yr wyl feithrin deithiol gyntaf. Oh, a beth am pasiant y plant Eisteddfod yr Urdd, te Martin? O, rhaid ni aros tan 2009 ar gyfer honno, ond oedd hi werth aros amdani oherwydd roedd honno ar lwyfan canolfan y mileniwm yng Nghaerdydd. Waw! A phwy oedd ser yn y sioe? Wel, o'n i yna, ond y plant yw'r ser bob tro. Roedd 2009 yn y flwyddyn arbennig iawn. Pam hynny, Dewin? 2009 oedd blwyddyn y balalŵn, yn dewa. Felly dyna pam oedd Dewin mor awyddus i gyrraedd y ddegawd hon. Yn Steddfod Genedlaethol y Bala, welson ni Dewin a Doti am y tro cyntaf. Ia, yn y Bala glaniodd y balalŵn am y tro cyntaf. Dyna pam da ni'n galw'r balalŵn yn balalŵn. Waw! A nawr, mae Dewin a Doti yn teithio i bob man yn y balalŵn. Dewin, Dewin, mae pawb yn ffrind i Dewin. Dewin, Dewin, hedfan yn yr awyr, a Doti y ci ffwrdd â ni. Pawb yn hapus ac yn gwenu. Dewin, Dewin, arwr plant bach Cymru. Dewin, Dewin, mae pawb yn ffrind i ti, ein ffrind bach hudol ni. Diolch yn fawr iawn i ti, Siani Sionc. Croeso, Dewin. Dwi'n dwlu arna ti a Doti. A fi. Ac mae Doti a fyna wrth yn bodda yn chwarae hefo'r plant yn yr holl gylchoedd meithrin ac yn clywed plant yn siarad Cymraeg. O, chi'n ffrindiau arbennig i holl blant bach Cymru. Wow, wow! Welwn ni chi tro nesaf, gobeithio ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindio! Hwyl fawr! Hwyl fawr, mae tro. Hwyl fawr! Hwyl! Wow, wow! Siani sionc ydw i. Dwi'n hoff o ddawnsio a chyrhwyl a sbri. Canu ac actio, dreifio ceir o dwylo. Dewch da fi i ddawnsio. Yeah? Hip hip hwrê. Martin
ddawnsio a chanhwyl a sbri. Canu ag actio, jeifio curo dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Ie? Hip, hip, hore! Glywsoch i'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sioc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Ie? Hip, hip, hore! Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, ffrindiau, dewch yn hyd i'r parti yn y fedd ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu dy mudiad Gŵyl Cymru, dewch nawr i weiddi. Hip, hip, hore! Helo, siwmai, a chroeso mawr ffrindiau. Martin Geraint ydw i, a dyma Dewin a Doti. Ag mae Siani Sionc i fod i ddod i'n gweld ni heddiw ar gyfer yn taith olaf yn y Balalŵn, ond mae braidd yn hwyr. O, dyma hi o'r diwedd. Haia, Siani Sionc. Helo, Martin. A haia, ffrindiau. Hei, Martin. Ydyn ni am fynd yn y Balalŵn heddiw eto? Ydyn am y tro olaf. O, dwi wir wedi mwynhau'r wythnos yma, Martin. A fynne, mae'n atgoffa fi o antur fawr Wgw a Martin, nethon ni yn 1996. Beth ddigwyddodd yn antur fawr Wgw a Martin, te? Wel, roedd Wgw bach eisiau mynd i'r cylch meithrin, ond mwyn cyrraedd, roedd rhaid iddo fe wneud nifer o bethau cyffroes a datlus nifer o broblemau gyda chymorth i ffrindiau. O, bach fel ni'r wythnos hon, te. Ti'n iawn. Ah. Hei, falle dylwn ni alw wythnos hon yn antur fawr, Siani Sionc a Martin. A Dewin. O, ti'n iawn, Dewin. A ti, heblaw amdano ti ar Balalŵn, fydden ni wedi methu symud cam o 2021. Antur fawr, Siani Sionc, Martin a Dewin, wrth gwrs. Ond yn ôl i ba flwyddyn ewn ni tro yma, te? Wel, yn lle mynd yn ôl, beth ddim yn ni deitha ymlaen. Ymlaen? Ie, gan bod ni yn y Balalŵn, a mae'r Balalŵn gallu teithio drwy amser, allan ni symud i'r dyfodol. Waw, mae hynny'n swnio fel antur go iawn, Martin. A fydd y plant sydd yn gwylio nawr yn bobl mawr erbyn hynny. Byddan. Iawn, ydyn ni barod? Ar ôl 3, 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws i fyd. Llawn hyd i ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Wel, dyma ni wedi cyrraedd y flwyddyn 2071. Ond mae rai hen bethau dal yn edrych yn union yr un peth Mae'n siŵr bod Siani Sionc wedi cael gwisg newydd sgleiniog a cŵl erbyn hyn. Na, Martin, fel hyn dwi wedi bod a fel hyn y fydda i am byth. O, da iawn ti, Siani Sionc. Wel, i ni wedi cyrraedd y flwyddyn 2071. Wow! Ond pam? Wel, o'n eisiau dangos i ti sut fydd pethau i mudiad meithrin pan maen nhw'n dathlu penblwydd yn 100 oed. Oh, waw, oce. Ond, hei, Martin, ti'n edrych gwmws yr un peth? Hei, beth yw'r gyfrinach? Ffrwythau. Ffrwythau? Ie,
Wy'n bwyta ffrwythau ac yn chwarae gêm y ffrwythau bob dydd. Felly, dwi'n cadw'n iach ac yn heini. Ond Martin, be mae'r holl gacennau penblwyddrwydd ti wedi sglaffio dros y blynyddoedd? Ie, ond dim ond darnau bach yn ei bwyta bob tro. Just lot o ddarnau bach, Martin? Hei, beth am ni chwarae gêm y ffrwythau? O'r gorau. Iawn, ffrindiau, ydych chi'n hapus i ymuno gyda ni? Felly, afal, dwylo i fyny, Ie. Oren yw dwylo i lawr. dwylo i lawr, ac yna, banana, dwylo i'r canol. A wiglo bysedd. A wiglo bysedd. Barod? Barod. Afal. Afal, Oren. oren. Banana. Afal. Afal, Oren. oren. Banana. Afal. Afal, Oren. oren, afel. Oren. Afal, Afal. afal. Oren. Oren. Afal. Afal, Oren. oren. Banana. Reit te, barod i ganu? Barod i ganu. Bant â ni. Bant â ni. 1, 2, 3, a. Afal. Oren. Banana. Du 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 du. Afal. Oren. Banana. Du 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 du. Afal. Oren. Afal. Oren. Afal. Oren. Martin! Banana. Wel, dwi'n falch iawn fydd pobl dal i fwyta ffrwythau mewn 50 mlynedd, Martin. A rhywbeth arall bydd plant dal i fwynhau yw gwrando ar stori Dewin. Wrth gwrs. A mae da fi just y llyfr. Dewch i gwrdd â Dewin a Doti, ffrindiau plant bach Cymru. Dyma het Dewin. Mae hi'n het arbennig iawn. Ambell tro, mae yna fwyd yn het Dewin. Bwyd iachus fel ffrwythau o bob rhan o'r byd, ac mae pawb yn y cylch meithrin yn cael ffrwyth. Dro arall, mae yna baint yn het Dewin, paint o bob lliw dan hael, ac mae pawb yn y cylch meithrin yn cael peintio. Ambell tro, mae yna lyfr stori yn het Dewin, stori ddifyr gyda digon o luniau, ac mae pawb yn y cylch meithrin yn cael gwrando ar y stori. Wyddwch chi beth? Mae Dewin wrth ei fodd pan fydd plant bach ein cylch ni yn rhannu a chymryd tro, ac yn garedig ac yn gwrtais bob amser. Ac yn clywed Cymraeg yn y cylch meithrin a'r plant yn dweud diolch bob amser. Mae Dewin yn hapus iawn ac yn hedfan yn uchel yn y balalŵn. Tybed i ble bydd y balalŵn yn hedfan nesaf? Hei blantos, rhaid i ni edrych yn ofalus o gwmpas y cylch meithrin fori a chwilio ym mhob twll a chornel. Ac efallai, dim ond efallai, daw Dewin i'n cylch meithrin ni eto. A dyma ni nôl adre. Ond ble mae Dewin? Dwi'n siŵr. Dewin! Ti wedi tyfu! Wel, wad y teg, mae fe dros 60 erbyn hyn. Ydi sbo! Hei, Martin! Ie. Beth fydd y plant yn neud yn y cylchoedd meithrin yn y dyfodol? Fydden nhw'n dal i siarad Gymraeg ac yn dysgu pethau trwy chwarae yn union fel maen nhw nawr. Gyda Dewin a Doti? Wrth gwrs. Oh. A mi fydd gan bawb balalŵn I hunan. Waw! Wel, dwi'n credu fod hynny'n ddiweddglo hapus iawn i'n taith ni, Martin. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Diolch am ddod gyda ni, ffrindiau. Ie, sgwni, ble welwn ni chi tro nesa? Ble? A phryd. Ie. Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr.
bedwar.